Los ronquidos. ¿Les ha pasado alguna vez que están tratando de dormir y su compañero de cama no los deja conciliar el sueño por estar roncando? Casi todas las personas roncan de vez en cuando, pero para algunos esto puede ser un problema crónico. Si te gustan los remedios naturales y los temas de salud, no olvides suscribirte a nuestro canal, activar las notificaciones y seguirnos por nuestras redes. Los ronquidos son el sonido ronco o fuerte que se produce cuando el aire pasa por los tejidos relajados de la garganta y hace que estos vibren mientras respiras. A veces, roncar se asocia a un trastorno del sueño, llamado apnea obstructiva del sueño. No todas las personas que roncan tienen esta condición. Puede ser una indicación de que es preciso consultar a un médico si el ronquido está acompañado de alguno de estos síntomas. Cuando te adormeces y progresas de un sueño liviano a un sueño profundo, los músculos del paladar blando, la lengua y la garganta se relajan. Los tejidos de la garganta se pueden relajar lo suficiente como para bloquear parcialmente las vías respiratorias y vibrar. Tener problemas nasales. Si tienes una anomalía estructural en las vías respiratorias, como un tabique desviado o congestión crónica de la nariz, el riesgo de roncar es mayor. Tener antecedentes familiares de ronquido o apnea obstructiva del sueño. La predisposición genética es un factor de riesgo potencial para este mal. Los factores de riesgo que pueden contribuir a los ronquidos incluyen los siguientes. Ser hombre. Los hombres tienen más probabilidades de roncar o tener apnea del sueño que las mujeres. Tener sobrepeso. Tener una vía aérea estrecha. Algunas personas pueden tener un paladar largo y suave, o amígdalas o adenoides grandes, que pueden estrechar la vía aérea y causar ronquidos. No tomes alcohol 4 horas antes de irte a dormir. Los médicos aconsejan evitar incluso una simple copa de vino, porque el alcohol produce hipotonía, es decir, una pérdida del tono muscular que hace que la zona de la faringe vibre más. Y si ninguna de las anteriores te resulta, pide que te despierte. Cada vez que te tocan o te hacen chasquido, tu cerebro se pone en alerta, aumenta el impulso respiratorio y activa el tono de los músculos de la faringe.